Күндү Элгээйи нэһилиэгим олохтоохторо! Эһигини бүгүҥҥү үтүө күнүнэн Элгээйи нэһилиэгин юбилейдаах күнүнэн итиитик истинник Элгээйи нэһилиэгин бастакы кинээһэ Дьүүл Уйбаан хос сиэнэ итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Мин бу Хайдыыны уһансыбыттара диэн Хуоппардар тустарынан кинигэни толкуйдаабытым ыраатта. Мин Хуоппардарга, уопсайынан Хуоппардары кытта 40 сылы быһа бииргэ алтыһан, ол көлүөһэ үрдүгэр олорон кэллим диэтэхпинэ, хымыйалаабатым буолуо. Сүүрбэ сылы быһа администрацияҕа, оттон да массыынанан сылдьан таххыбытым түүннэри-күнүстэри. Онон миэхэ алта уһуоппар үлэлээн ааспыта. Онон баран кинилэр оттон дьэ этэргэ дылы дьиэлээх-уоттаах дьоннор ол мин түүҥҥү күнүскү субуота өрөбүлэ суох сылдьар күннэрбин тулуйбаккалар ытан орохтор иһин ыҕырыйан атын үлэҕэ көспүттэрэ. Отон онон баран мин кинилэргэ махталым улахан. Бу үлүгэрдээх, эрэйдээх үлэҕэ мускуллан, үлүгэрдээх айаны айаннаан дьоммут туһа диэн, нэһилиэкпит туһа диэн сүүрэн-көтөн, көлөһөн бөҕө таххан, түүннэри-күнүстэри утуйбакка үлүгэрдээх эрэйи көрөн, холобур бу этэргэ дылы дьон спокойно чаһыыттан чаһыытыгар утуйа сылдьар буоллаҕына бу аппардар оннук буолбата. Массыыналарын оҥостуохтарын наада, массыыналара баран рейскэ баран кэлиэн наада. Онон кинилэри кытта мин элбэхтик алтыспыт олоҕум аргыстара буолаллар. Мин хуоппар табаарыстардаахпын. Уонна атын табаарыһым аҕыйах. Тоҕо диэтэххэ кинилэри кытта мин кургуом алтыһабын, кинилэри кытта айаннаһабын, Кинилэри кытта ол уһуолга оннук-маннык случайдарга барытыгар тэҥҥэ сүүрэбин-көтөбүн сылдьабын. Уонна да кинилэр олохторо тупсарын туһугар, кинилэр олохторо кырыһабай буоларын туһугар эмиэ кыһалла сатаатым дии саныыбын. Ол иһин хайдах даҕаны кинилэр тустарынан махтанан тураммын кинигэ суруйдахпына сатанар диэн толкуйтан бу үйэни хайдыыны уһансыбыттара диэн Бу Элгээйи сопхуос Ленин орденын ылыар дылы үлэлээбит суоппардары уонна этэргэ дылы бу кэнники суоппардар бэйэлэрин тустарынан өссө суруйуохтара диэн тураммын ото ити бэйэм хаастыылаахтарбын уонна аҕа табаарыстарбын үйэтитээри ити кинигэ оҥоһулунна. Онон дьэ мин үөрүүм диэн сүрдээх, тоҕо диэтэххитинэ быйылгы сылга бу Элгээйи сельпо тоҕуон сыллаах юбилейынан искибиэр түөрт ыйы быһа оҥорон туруордубут. Онон дьэ уонна ити кинигэ таһааттардым, онон дьэ бэйэм сыллааҕы үлэм сөптөөхтүк үлэлээтим диэн сананан олоробун. Онон онтон дьэ уоппардарбар юбилейдаах сылынан уонна күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран киниэхэ, кинилэргэ улахан махталбын тиэрдэбин.